Lokal. Napalukayan ti upat nga aldaw pa nagtrabaho dagiti empleyado iti Provincial Government of Ilocos Norte. Babaan na ni Governor Cecilia Araneta Marcos. Segon iti gobernadora nakadepende kay iti empleyado. Noon iti maymayad para kadakwada. Numanipo iti alas 7 ti bigat aging iti alas 6 ti malam. Wenno marugida iti alas 8 ti bigat aging gana alas 7 ti rabii. Kunana na panunutan na daytoy tapno saan unay ang marigatan dagiti nakairwang manda nga panagriingat kada panagrubuat ti bigata. Inayon ti gobernadora na pateg ket makapagtrabaho dagiti empleyado ti 10 nga oras iti kada aldaw tapno makompleto ti 40 nga oras iti kada lawas. Iti sa Balya Bangir at adalan pa iti panakayurnos ti oras kan aldaw nga sa serrek dagiti job order kana dagiti mangmanggada kasapulan ti serbisyo na iti inaldaw. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo tatak ay FM.